hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Mienh muoz-doic aac, yie se Zeux Jiem En orqc. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx yiem naaiv muangx Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo ndau wuov duqv aengx nzuonx daaih se benx Tin-Hungh nyei en. Mbuo hiuv duqv gorngv jiex mingh yietc norm leiz-baaix Tin-Hungh ganh ziux goux yaac dorh jienv mbuo. Ndau wuov jiex daaih norm-norm leiz-baaix hmz mbuo ei jienv ndau wuov Ging-Sou nyei yietc buonv jiex yietc buonv nyei ndau wuov mangc jienv daaih orqc. Liuz naaiv ih zanc mbuo daaih taux da'nyeic Ko^lin^to da'feix zaang. Se gorngv mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou yiem fatv nyei liuz, duqv qangx koi Ging-Sou ndau wuov caux jienv mangc nor yaac longx nyei. Mv baac se gorngv haaix dauh ndau wuov mienh muoz-doic dongh oix zuqc zoux gong fai ni orqc, maaih gong nyauv jienv duqv maaih qangx za'gengh koi jienv Ging-Sou doqc nor yaac mv benx hnyouv oc mienh muoz-doic. Mv baac bun mbuo lomh nzoih muangx Ging-Sou nyei waac yaac lomh nzoih caux jienv ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou se maaih lamh longc, Ging-Sou se benx mbuo lingh wuonh nyei hnaangx, haih bun mbuo hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi yie oix fih hnangv nyei aengx hnangv yietc gau nor borqv jienv yiem da'nyeic Ko^lin^to da'yietv zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam zaang. Oix bun mbuo lomh nzoih doqc liuz hitv dangh mbuo lomh nzoih mangc orqc naaiv yiemc Ging-Sou. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo maaih naaiv nyungc gong zoux. Yie mbuo ziouc maiv namx hnyouv. Yie mbuo simv nqoi beih ndiev nyaiv haic nyei sic. Yie mbuo maiv zoux guv guaix nyei jauv nduov mienh, yaac maiv aaux Tin-Hungh nyei waac gorngv jaav. Daaux nzuonx yie mbuo gorngv zien leiz mengh nyei, yaac dorng jienv Tin-Hungh oix zoux horpc zuangx mienh nyei hnyouv. Se gorngv yie mbuo zunh nyei kuv fienx se hnangv maaih ndie buang jienv bun mienh maiv mengh baeqc nor, se kungx buang jienv bun zuqc mietc nyei mienh maiv mengh baeqc hnangv. Yiem da'hmz yiemc gorngv, Yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh. Yie mbuo zunh nyei se Yesu Giduc zoux Ziouv. Yie mbuo yaac weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, yaac laengz zingh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, dongh Ziouv longc meih nyei gong-mienh, meih nyei bou fiev daaih, liuz aengx faan cuotv daaih benx mbuo Iu-Mienh nyei waac. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix, weic bun yie mbuo Iu-Mienh haih mengh baeqc taux Ziouv nyei hnyouv, haih mengh baeqc taux Tin-Hungh fiev jienv nyei Ging-Sou. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv Ziouv aac, yie mbuo daux gaux lomh nzoih tov kaux bangc Singx Lingh ganh korv-lienh, tengx porv mengh, yaac tengx taan cuotv, tengx zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo dauh dauh haih mengh baeqc. Ziouv aac, yie ganh jouh meih Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie gunv jienv yie nyei mbietc, dorh yie gorngv nyei joux-joux waac za'gengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, nqaeqv jienv haaix joux dongh gorngv daaih maiv lamh longc, maiv haih tengx duqv mienh muoz-doic, mv dungx bun gorngv cuotv. Mv baac haaix joux dongh Ziouv oix longc, haih tengx duqv mienh muoz, haih bieqc hnyouv, haih maaih maengc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nor, Ziouv ganh korv-lienh yaac longc weic taan cuotv, weic zunh cuotv Ziouv nyei kuv fienx bun mienh duqv muangx haiz, yaac duqv goiv hnyouv nzuonx maaih yietc liuz nyei maengc caux Ziouv Tin-Hungh ziangh jienv. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie mbuo laengz zingh, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv yiemc Ging-Sou borqv jienv jiex daaih oc. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Gorngv taux jiex daaih norm leiz-baaix hmz mbuo gorngv taux Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh zoux nyei gong bun mienh maaih ziangh maengc. Singx Lingh yaac bun mienh duqv bungx nqoi yiem Saadaan, yiem zuiz, yiem mienv nyei hungh cuotv daaih. Liuz Singx Lingh yaac bun mienh goiv yienc zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Hnoi jiex hnoi goiv yienc jienv mingh. Naaiv se dongh da'faam zaang, dongh mbuo duqv hoqc hiuv jiex daaih. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv da'nyeic Ko^lin^to se Tin-Hungh longc Baulo fiev daaih naaiv buonv Ging-Sou. Liuz Tin-Hungh yaac longc ninh zoux Ziouv nyei gong zunh kuv fienx mingh liepc naaiv norm jiu-baang. Naaiv norm jiu-baang nyei gorn-ndoqv se yiem Ging-Sou nyei waac. Naaiv norm Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv se ei dongh Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx, gorngv taux Yesu zoux Njoux Ziouv. Weic naaiv dongh Baulo zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, Singx Lingh zoux gong yiem naaic Ging-Sou nyei waac bun ninh mbuo mienh muangx haiz liuz, ziouc goiv hnyouv nyiemc zuiz, goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Singx Lingh zoux gong yiem mienh nyei hnyouv bun mienh nyiemc ganh nyei zuiz liuz, zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, liuz bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux naaiv deix jauv yaac buatc taux Singx Lingh hnangv haaix nor goiv yienc mienh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv daan Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nyei mienh muoz, dongh ninh mbuo duqv goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo duqv sienx Tin-Hungh fai sienx Ziouv Yesu. Naaiv deix zien leiz yaac fih hnangv nyei zunh jienv yiem Baulo nyei ziangh hoc, yiem Gong-Zoh mbuo nyei ziangh hoc, zunh jienv daaih taux Ko^lin^to Zingh nyei ziangh hoc, aengx taux ih jaax hnoi mbuo nyei lungh ndiev, yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, dongh zunh cuotv yiem naaiv dienx taaih fai ni, zunh cuotv yiem jiu-baang fai ni, yiem camv norm za'eix dongh zunh Ziouv nyei kuv fienx fai njaaux Ging-Sou nyei waac, doix jienv Ging-Sou nyei waac njaaux naaiv, bun mienh duqv muangx haiz ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu, muangx haiz ziouc duqv zipv Ziouv nyei Singx Lingh fai nyiemc ganh nyei zuiz, koi hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Ziouv nyei Singx Lingh ziouc zoux gong, ziouc bieqc daaih yiem wuov laanh mienh nyei ziangh maengc. Weic naaiv tengx wuov laanh mienh fai tengx wuov dauh maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv fih hnangv nyei, dongh naaic yiem naaic jiez gorn mbuo hiuv duqv taux, mbuo oix zuqc hnangv nor sienx Tin-Hungh nyei mienh se benx Tin-Hungh nyei bou. Maiv daan cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong zunh kuv fienx buangv ziangh hoc cuotv mingh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang fai zoux haengh douh fai ni, naaiv se Tin-Hungh nyei bou cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong cuotv mingh. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh yaac fih hnangv nyei, dongh Tin-Hungh oix meih caux yie, oix mbuo lungh ndiev Iu-Mienh fai dauh dauh yiem naaiv baamh gen, maiv gunv haaix fingx mienh dongh sienx kaux Ziouv Yesu, oix zuqc fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh oix gorngv ziepc zuoqv nyei gong-mienh fai ziepc zuoqv nyei bou dongh fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, Baulo sai-diex benx nyungc zeiv, dongh zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zoux. Ninh duqv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Ninh yaac hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh ginv longc ninh zoux Ziouv nyei gong. Maiv daan ninh ganh nyei maengc, ninh yaac biux mengh bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh muoz-doic duqv mangc ninh zoux nyungc zeiv, ninh hnangv haaix ziepc zuoqv fu-sux Tin-Hungh. Liuz ninh yaac biux mengh bun lungh ndiev mouz laanh mienh dongh sienx Ziouv Yesu fih hnangv nyei oix zuqc ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, fai ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Da'yietv nyungc, ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh da'yietv oix zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, da'yietv yiemc gorngv, Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo zanc-zanc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh korv-lienh ninh. Yie mbuo naaiv eix leiz ninh caux camv dauh nyei dongh caux ninh cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong benx haengh douh zunh kuv fienx, maaih Ti^mo^tai, maaih Silaatv fai Silaa caux jienv ninh mingh, yaac aengx maaih Mbaa^naa^mbatc. Yietc zungv dongh ninh mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong nyei gong-mienh. Ninh gorngv, yie mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, naaiv se Tin-Hungh korv-lienh. Weic naaiv ninh zanc-zanc maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, zanc-zanc jangx gorngv Tin-Hungh korv-lienh hnangv haaix nor longc ninh. Ninh se benx yietc dauh zuiz-mienh, ninh se benx yietc dauh dongh waaic haic nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nzuonx taux ninh nyei ziangh maengc, mbuo hiuv duqv gorngv ndaangc ninh sienx Yesu nyei ziangh hoc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Ging-Sou gorngv yiem Gong-Zoh da'betv zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, naaiv deix mienh daix Se^te^fen, Saulo yaac a'hneiv nyei. Mienh muoz-doic, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mengh haic nyei gorngv, Baulo nyei maengc ndaangc ninh hiuv duqv Ziouv Yesu, ninh yaac a'hneiv dongh mienh daix Se^te^fen. Se^te^fen se dauh, Se^te^fen se dongh hnamv Tin-Hungh haic nyei wuov dauh gong-mienh, dongh da'yietv dauh Tin-Hungh nyei mienh fai sienx Yesu nyei mienh daic weic kuv fienx. Weic zuqc Yiutai Mienh maiv a'hneiv ninh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, ninh mbuo zorqv la'bieiv zong ninh daic. Dongh naaiv norm ziangh hoc Saulo yaac a'hneiv, bun cing Saulo yaac maaih buonc tengx a'hneiv dongh daix mienh. Weic naaiv bun cing gorngv Saulo yaac benx yietc dauh dongh waaic haic nyei mienh. Ndaangc ninh hiuv duqv Ziouv Yesu, Weic naaiv ih hnoi ninh gorngv nyei waac ih hnoi yiem 2 Ko^lin^to 4 zaang 1 yiemc, jiez gorn gorngv taux ninh duqv fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh korv-lienh ninh. Ninh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh fai ih hnoi mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu, ih hnoi mbuo duqv Tin-Hungh nyei en, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh bun taux meih, bun taux yie, dongh mbuo duqv ziangh jienv. Maiv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, maiv zuqc hnangv nor Saadaan hoic, se weic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh meih? Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux meih nyei maengc? Meih jangx duqv nyei fai? Meih la'kuqv Tin-Hungh nyei en mi'aqv fai? Dongh Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mv zeiz jangx taux Tin-Hungh fai jangx taux Yesu nyei ziangh hoc, dongh mbuo qiemx zuqc Yesu nyei ziangh hoc, dongh mbuo butv baengc mbuo jangx taux Tin-Hungh, dongh mbuo qiemx zuqc Yesu tengx mbuo jouh Tin-Hungh mingh lorz jiu-baang, lorz fin-saeng bun daux gaux tov fin-saeng tengx, daux gaux zorc baengc tengx wuov tengx naaiv. Dongh naaiv norm ziangh hoc mbuo lorz Tin-Hungh hnangv fai? Fai dongh mbuo kuh yiem, dongh mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh liuz, mbuo cingx aengx jangx taux Tin-Hungh nyei fai? Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo zanc-zanc maiv gunv yiem haaix norm dorngx, mingh taux haaix ndau, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Hnangv Baulo nor, ninh zoux Ziouv nyei gong, ninh mingh zunh kuv fienx taux haaix, ninh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh korv-lienh ninh. Ninh yaac maiv daan hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh, ninh yaac hiuv gorngv Tin-Hungh bun naaiv nyungc gong zoux. Da'yietv yiemc gorngv, bun yie mbuo maaih naaiv nyungc gong zoux, yie mbuo ziouc maiv namx hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv nyungc gong se haaix nyungc gong? Dongh Baulo gorngv taux naaiv nyungc gong se dongh fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv nyungc gong se lingh wuonh nyei gong. Naaiv nyungc gong se dorh mienh sienx Yesu nyei gong. Naaiv nyungc gong se dongh caux jienv Singx Lingh zoux gong zunh Ziouv nyei kuv fienx bun mienh goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv se dongh Baulo gorngv taux nyei gong. Yiem 3 zaang 6 yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, bun yie mbuo haih ei jienv siang-ngaengc waac fu-sux ninh. Naaiv siang-ngaengc waac se yie mbuo maiv zeiz ei fiev daaih nyei leiz-latc zoux. Yie mbuo ei Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux. Fiev daaih nyei leiz-latc bun mienh zuqc daic, Singx Lingh bun mienh maaih ziangh maengc. Naaiv nyungc gong dongh Tin-Hungh bun Baulo zoux, maiv daan bun Baulo hnangv, yaac bun meih, bun yie, bun jiu-baang ih jaax hnoi nyei jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh zoux nyei gong se hnangv haaix nor? Fu-sux Tin-Hungh, dorh mienh sienx kaux Ziouv Yesu. Naaiv se mbuo nyei gong-bou. Naaiv se jiu-baang nyei gong-bou. Naaiv se Giduc mienh nyei gong-bou. Naaiv se fin-saeng fai haengh douh nyei gong-bou. Se hnangv haaix nor dorh mienh daaih sienx Ziouv Yesu? Mienh muoz-doic, mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz, zoux jiu-baang bieiv nyei mienh fai goux jiu-baang nyei mienh mv dungx la'kuqv naaiv nyungc gong-bou. Maaih camv norm jiu-baang dongh caangh laangh gong hnangv haaix nor gomv leiz-baaix dorngh, caangh laangh gong hnangv haaix nor mbenc gong, mv baac la'kuqv taux lingh wuonh nyei gong nor, wuov norm jiu-baang hnangv haaix nor se mau nyei. Maiv gunv haih ceix duqv jiu-baang fai haih zoux duqv biauv longx, mv baac se gorngv lingh wuonh nyei jauv, lingh wuonh nyei gong mau njiec ndortv njiec nor, wuov norm jiu-baang se baeqc baeqc ceix leiz-baaix dorngh, fai baeqc baeqc maaih gong-bou maaih gong camv haic, mv baac lingh wuonh nyei gong ndortv njiec. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo hietv hnyouv taux nyei se lingh wuonh nyei gong, dongh naaiv nyungc gong se dorh mienh sienx Yesu nyei gong, cuotv mingh zunh kuv fienx nyei gong. Naaiv nyungc gong se zoux zingh ginx bun taux mienh bieqc taux Ziouv Yesu. Naaiv se lingh wuonh nyei gong. Naaiv se dongh Tin-Hungh paaiv Baulo. Ninh haiz haaix nor? Ninh gorngv naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, meih haiz benx Tin-Hungh nyei en nyei fai, dongh meih duqv fu-sux Tin-Hungh? Meih haiz benx Tin-Hungh nyei en nyei fai, dongh meih duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx? Meih haiz benx Tin-Hungh nyei en nyei fai, dongh ih hnoi meih sienx Yesu, meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc? Naaiv se benx Tin-Hungh nyei gong, dongh bun meih, bun yie. Baulo gorngv yiem 7 yiemc ninh gorngv, mv baac yie mbuo se hnangv nie-ongx, yaac maaih naaiv nyungc jaaix nyei ga'naaiv dapv jienv gu'nyuoz. Mbuo nyei maengc, mbuo se hnangv nie-ongx maiv maaih jaax-zinh. Jaaix nyei ga'naaiv se kuv fienx, se Singx Lingh, dongh jaaix haic, dongh bun mienh maaih maengc ziangh benx jaaix haic nyei ga'naaiv, dongh an jienv mbuo nyei maengc. yiem jienv mbuo nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh korv-lienh longc mbuo. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux jaaix nyei jiem caux nyaanh caux la'bieiv-jaaix, mbuo hnamv daaih maaih haaix dauh zorqv la'bieiv-jaaix fai jiem fai nyaanh mingh dapv jienv ninh ongx, maaih zoqc zeiz nyei fai? Mv baac nzengc camv. Jaaix nyei ga'naaiv, jiem nyaanh, ninh mbuo dapv jienv nyaanh lamz fai dapv jienv forv jienv wuonv haic nyei dorngx, bun mienh fai bun janx-zaqc nimc fai zorqv maiv duqv, mborqv maiv haih huv nyei. Mv baac se gorngv dapv ninh ongx hnangv nor, o, haih huv hec gorx, mienh nimc hec gorx, zeiz nyei fai? Naaiv se ba'gi tong mbuo mienh buatc jaaix nyei ga'naaiv hoic zuqc hietv jaaix nyei. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou nyei eix leiz, Tin-Hungh dongh jaaix haic nyei kuv fienx, Ziouv nyei Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei maengc, bieqc daaih yiem mbuo nyei sin. Mbuo nyei sin se hnangv nie-ongx maiv maaih jaax-zinh, qiemx zuqc daic ndortv deic nyuoqc, mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh, bun mbuo maaih jaaix nyei kuv fienx. Naaiv se Tin-Hungh longc mbuo dongh maiv lamh hnamv, dongh maiv maaih jaax-zinh nyei mienh. Naaiv se Baulo nyei eix leiz dongh ninh gorngv taux ninh laengz zingh Tin-Hungh, ninh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en dongh Tin-Hungh longc ninh. Ninh benx yaac hnangv nie-ongx dongh maiv maaih jaax-zinh, mv baac ninh maaih duqv jaaix haic nyei ga'naaiv, ninh duqv longx haic nyei fuqv, longx haic nyei zien leiz. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei ih hnoi Tin-Hungh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, longc mbuo nyei maengc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en oc. Da'nyeic, ziepc zuoqv nyei bou, ziepc zuoqv nyei gong-mienh se maiv bangc ganh nyei qaqv, ganh nyei cong-mengh. Yiem 2 mingh taux 3 yiemc Ging-Sou nor gorngv, Yie mbuo simv nqoi beih ndiev nyaiv haic nyei sic. Yie mbuo maiv zoux guv guaix nyei jauv nduov mienh. Yie mbuo maiv aaux Tin-Hungh nyei waac gorngv jaav. Daaux nzuonx yie mbuo gorngv zien leiz mengh nyei, yaac dorng jienv Tin-Hungh oix zoux horpc zuangx mienh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh za'gengh oix bun mbuo bangc Tin-Hungh. Mbuo maiv haih bangc ganh nyei qaqv duqv njoux, maiv haih bangc ganh nyei cong-mengh haih duqv bungx nqoi fai haih tengx mienh zoix yungz daaih. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Waac 3 zaang 5 yiemc gorngv, oix zuqc bangc Tin-Hungh, maiv haih bangc ganh nyei cong-mengh. Baulo nyei eix leiz, ninh gorngv ninh simv nqoi beih ndiev nyaiv haic nyei sic. Haaix nyungc dongh maiv horpc maiv puix, ninh maiv haih bangc, ninh simv nqoi nyaiv haic nyei sic, maiv zoux guv guaix nyei jauv nduov mienh. Mienh muoz-doic, yiem naaiv baamh gen maaih guv guaix mienh camv, maaih nduov mienh nyei jauv, maaih ziex nyungc za'eix mienh lorz guv guaix nyei jauv weic oix nduov mienh, gorngv ziex nyungc weic oix bun mienh duqv taaih fai duqv ceng mbuo zoux hlo, fai duqv a'hneiv, duqv mienh a'hneiv. Maaih ziex nyungc za'eix, mv baac Baulo gorngv ninh guangc nzengc naaiv deix jauv. Ninh maiv auv Tin-Hungh nyei waac gorngv jaav, gorngv daaih weic nzie mienh nyei hnyouv fai ni, gorngv daaih hnangv jangx oix bun mienh a'hneiv liuz auv Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix bun mbuo bangc Tin-Hungh. Naaiv deix yietc zungv se mv zeiz haih bangc duqv ganh nyei za'eix, ganh nyei cong-mengh. Baulo gorngv dorng Tin-Hungh nyei nza'hmien oix zoux horpc zuangx mienh. Ih hnoi mbuo bangc ganh nyei qaqv weic tengx ganh duqv njoux nyei fai? Ih hnoi mbuo bangc mbuo ganh nyei cong-mengh weic fu-sux Tin-Hungh fai? Fai mbuo zuov bangc Singx Lingh zoux nyei gong, bangc Tin-Hungh dorh mbuo fu-sux Tin-Hungh? Weic naaiv, ziepc zuoqv nyei bou, ziepc zuoqv nyei gong-mienh oix zuqc maiv bangc ganh nyei qaqv, ganh nyei za'eix, guangc nqoi guv guaix nyei jauv, nduov mienh nyei jauv. Oix zuqc longc zien leiz, gorngv zien leiz mengh nyei hnangv Baulo gorngv. Gorngv zien leiz mengh nyei, maiv aaux Tin-Hungh nyei waac gorngv jaav. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei gorngv zien leiz mengh nyei ei jienv Ging-Sou njaaux nyei fai? Fai njaaux lengc jeiv dongh mbuo oix nyei fai oix bun mienh haiz nyei longx nyei jauv hnangv, mv baac gorngv taux zuiz nyei jauv, gorngv taux Tin-Hungh youx nyei jauv mbuo simv nqoi maiv gorngv fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaic se aaux Tin-Hungh nyei waac gorngv jaav. Weic naaiv oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo ziepc zuoqv nyei muangx Ging-Sou nyei waac, ziepc zuoqv nyei longc Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou njaaux yaac dorh mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih benx ziepc zuoqv nyei Giduc mienh. Mbuo cingx daaih haih benx ziepc zuoqv nyei gong-mienh, dongh fu-sux Tin-Hungh. Da'faam ziepc zuoqv nyei gong-mienh dongh fu-sux Tin-Hungh se maiv guangc kuv fienx. Yiem da'5 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ziepc zuoqv nyei gong-mienh fai sienx Giduc nyei mienh oix zuqc maiv guangc kuv fienx. Yiem da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh. Yie mbuo zunh nyei se Yesu Giduc zoux Ziouv. Yie mbuo yaac weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ziepc zuoqv nyei gong-mienh, ziepc zuoqv nyei bou dongh fu-sux Tin-Hungh, da'faam nyungc longc jienv se maiv guangc kuv fienx, maiv guangc Ziouv Yesu Giduc dongh zoux gorn-ndoqv, zoux kuv fienx nyei gorn-nyuonh. Mbuo maiv haih mingh zunh ganh nyungc dongh maiv maaih kuv fienx. Mbuo maiv haih zunh ganh nyungc dongh maiv maaih Giduc Yesu dongh zoux Njoux Ziouv. Baulo gorngv nyei eix leiz hnangv haaix nor? Ninh gorngv, yie mbuo maiv zeiz zunh yie mbuo ganh. Baulo benx yietc dauh dongh maaih cong-mengh longx haic nyei mienh, benx yietc dauh dongh benx Faa^li^si, dongh kauv sou hlang nyei mienh, maaih zeiv camv nyei dongh biux mengh ninh benx domh fin-saeng, maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh longx. Mv baac ninh gorngv naaiv deix se benx hnangv la'fapv bun taux ninh weic fu-sux Tin-Hungh. Ninh cuotv mingh zunh kuv fienx, ninh zoux Ziouv nyei gong, ninh maiv zeiz zunh ninh doqc sou hlang ndongc haaix, ninh maiv zeiz zunh ninh maaih nyei cong-mengh. Mv baac ninh zunh nyei se Ziouv nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yaac fih hnangv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo mingh taux haaix, maiv gunv mbuo kauv sou hlang taux haaix, fai mbuo hoqc hiuv nyei jauv taux haaix, naaic se maiv longc jienv. Mv baac longc jienv se mbuo hoqc hiuv liuz daaih nyei jauv hnangv haaix nor tengx meih, tengx yie, tengx mbuo haih taaih Ziouv Yesu, tengx mbuo haih zunh kuv fienx longx jienv mingh, tengx mbuo haih fu-sux Tin-Hungh longx faaux, tengx mbuo haih buatc Ziouv Yesu nqaengc yiem mbuo nyei maengc. Baulo gorngv ninh zunh Yesu Giduc hnangv. Weic naaiv ninh se benx ziepc zuoqv nyei bou, weic zuqc ninh maiv guangc kuv fienx zoux gorn-ndoqv yiem ninh zoux Ziouv nyei gong. Ih hnoi se gorngv mbuo cuotv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, oix zuqc maiv dungx la'kuqv gorngv taux Yesu Giduc, weic zuqc naaiv se gorn-ndoqv bun taux mbuo nyei maengc. Ih jaax hnoi nyei jiu-baang fih hnangv nyei. Maiv gunv mbuo zunh doz yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo oix zuqc zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc maiv la'kuqv Yesu zoux gorn-ndoqv. Zunh doz nyei waac horpc zuqc maaih Yesu Giduc dongh zoux kuv fienx bun muangx nyei mienh duqv goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, duqv buatc taux Tin-Hungh nyei njang, duqv nyiemc zuiz goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, naaiv se kuv fienx, naaiv se bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi se gorngv Tin-Hungh longc meih zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, maiv dungx la'kuqv, maiv dungx guangc Giduc zoux Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo gorngv maiv zeiz zunh yie mbuo ganh, mv baac daaux nzuonx gorngv taux Giduc, yaac daaux nzuonx ninh se zoux Ziouv nyei bou fu-sux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Yiem nqa'haav laai da'5 yiemc, yie mbuo yaac weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh ziepc zuoqv nyei bou hiuv duqv Tin-Hungh, yaac hiuv duqv gorngv ninh se zoux Tin-Hungh nyei bou, dongh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang. Ninh ziepc zuoqv nyei hiuv duqv gorngv weic Giduc zoux jiu-baang nyei bou. Baulo nyei hnyouv, Baulo nyei eix leiz, ninh zuotc Yesu nyei nyungc, ninh zanc-zanc maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ninh mingh taux haaix mingh liepc jiu-baang, mingh taux haaix zunh kuv fienx, mingh tengx mienh, dorh mienh sienx Tin-Hungh. Ninh fiev fienx nzuonx mingh orn hnyouv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Ninh yaac fih hnangv nyei mbuox jiu-baang gorngv ninh se benx jiu-baang nyei bou, weic Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei bou. Maaih hnyouv eix leiz Tin-Hungh paaiv ninh, longc ninh. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou mv baac ninh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, fai zunh kuv fienx, dorh kuv fienx bun taux mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv ninh za'gengh ziepc zuoqv maiv guangc Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh duqv muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang. Se gorngv ih hnoi mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong benx jienv fin-saeng, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac, bun mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, bun mbuo maiv bangc ganh nyei qaqv cong-mengh weic fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo maiv guangc kuv fienx dongh zoux gorn-ndoqv yiem mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih benx ziepc zuoqv nyei gong-mienh. Hnangv naaic mbuo za'gengh haih benx Yesu nyei gong-mienh dongh ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh. Se gorngv ih hnoi mbuo benx Giduc mienh, dongh goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu, laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo maiv dungx la'kuqv gorngv ziepc zuoqv nyei Giduc mienh se maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Ziepc zuoqv nyei Giduc mienh dongh Tin-Hungh a'hneiv se maiv bangc ganh nyei qaqv, ganh nyei za'eix, liuz setv mueiz maiv guangc kuv fienx. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo guangc kuv fienx nyei fai? Ih hnoi mbuo guangc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo mingh taux mungv bieqc taux janx-laangz, mbuo la'kuqv Ziouv Yesu meih fai? Mbuo guangc kuv fienx, mbuo ganh ei mbuo ganh nyei za'eix lorz mbuo ganh nyei cong-mengh, bangc mbuo ganh nyei qaqv lorz zinh lorz nyaanh, liuz guangc Tin-Hungh nyei kuv fienx, guangc Tin-Hungh nyei Ging-Sou fai? La'kuqv Tin-Hungh nyei en fai? Mienh muoz-doic aac, maaih camv dauh nyei dongh bieqc mungv bieqc janx-laangz, la'kuqv Tin-Hungh nyei en, guangc Tin-Hungh, guangc Ziouv nyei kuv fienx, maiv hiuv duqv gorngv loz-hnoi wuov zanc dongh mienh hnangv haaix nor sienx Yesu, fai ganh loz-hnoi faix nyei ziangh hoc duqv hnangv haaix nor bieqc jiu-baang, mv baac hlo daaih guangc Tin-Hungh mi'aqv. Se gorngv hnangv naaic za'gengh benx nzauh haic nyei fienx. Mv baac se gorngv ih hnoi meih haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, maiv gunv meih yiem jienv janx-laangz, yiem janx-mungv, fai meih bieqc mingh zoux gong yiem haaix liuz, se gorngv meih leih go Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih muangx naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, yie oix mbuox meih gorngv, meih oix zuqc goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en bun taux meih. Tin-Hungh oix meih goiv hnyouv nzuonx lorz ninh. Weic naaiv ih hnoi se gorngv meih benx yietc dauh dongh leih go Tin-Hungh nyei zien leiz, benx yietc dauh dongh la'kuqv Tin-Hungh nyei en, liuz guangc Ziouv Yesu nor, ih hnoi meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac dongh haaix dauh dongh mv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu, ih hnoi benx daauh nzunc deix meih muangx naaiv deix zien leiz nor, mienh muoz-doic, ih zanc meih haih goiv hnyouv sienx Yesu duqv. Meih yiem hnyouv nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh, koi meih nyei hnyouv bun Yesu bieqc daaih yiem meih nyei maengc. Yesu a'hneiv bieqc mingh caux meih jiu tong, oix njoux meih nyei maengc, oix njoux meih nyei lingh wuonh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh nzaaux mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong dongz mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux ndaangc mbuo oix setv yiem ih hnoi oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Naaiv deix zien leiz se Ziouv nyei Ging-Sou, Ziouv nyei waac. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo oix ziepc zuoqv nyei fu-sux meih. Ih hnoi yie mbuo oix ziepc zuoqv nyei benx Ziouv nyei Giduc mienh, fai ziepc zuoqv nyei sienx kaux Ziouv Yesu. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo maiv la'kuqv Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv, bun yie mbuo maiv bangc ganh nyei qaqv, ganh nyei cong-mengh. Mv dungx bun yie mbuo la'kuqv Ziouv nyei kuv fienx, maiv dungx bun yie mbuo la'kuqv Ziouv nyei zien leiz yiem yie mbuo nyei ziangh maengc oc. Ziouv aac, tov meih korv-lienh muangx haiz mienh muoz-doic dongh ninh mbuo yiem hnyouv daux gaux. Haaix dauh dongh ih hnoi ninh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu, Ziouv aac, tov meih muangx haiz yaac zipv jienv ninh nyei daux gaux waac, tengx ninh zoix yungz daaih. Haaix dauh dongh dingx laaih ih hnoi ninh mbuo wuov nyiemc zuiz nzuonx daaih lorz meih, tov Ziouv ganh korv-lienh muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, aengx zipv ninh mbuo nzuonx daaih, tengx ninh mbuo aengx souv jiez sin, aengx henv faaux, aengx benx ziepc zuoqv nyei Giduc mienh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic norm-norm leiz-baaix hmz oc. Mienh muoz-doic, tov Ziouv caux dongh yiem, tov Ziouv wuov caux ceix fuqv meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.